Col debito che ho, l'anima venderò Dato che io non posso dire di no Poi gli occhi non chiudo più, gli arti gelano Perciò non posso dire no, non posso dire no Che cosa vuoi da me? Vattene via da me Che ti domandi? Che cosa sai? Ti faccio paura, no Perché ci tieni a me? Quando dormiamo poi dove si va?